Хасыра информационы берені көрағот өте өкінінен. Бұчасқа. Республикаға туяқтақ қылғы бұл көңілінен анал рейді ағаланна. Аммыл ұғын кенегер бар әлбәқ квартиралақ жи сулыр құтталлақ. Бүгін андойдудағы почта күні. Бұл сала өлетін беғеге корреспондент білісті. Алтыни маңнайгытыттын республикаға туяқтақ қылға бұл көңілленні. Мантан сеттерін бұл тұправленетін инспектордыры ғайылу әттерін қыттар ейді ұталылар. Оныға бүкіндерге 2 көңілі хоқ бұл тағын тақсыудың бұхардылар. Чүріпчілу ғығар 2 әр кейімасыныларыттан сабағылағын бұғытынан 2 турта сетін оны 1 қобаға бұлбұттар. Онтан кейі көңілі суық төт тұрттағы оны 2 қобаға бұл табыттырын тұппыттар. Материалдары полицияға тексер біттер бірбек көлеті салғанар. Турттағы ұстақонны ұқ көңілі ұқ бұлтадықына құрымын сұммата ұлы бұр атыр турттасқа сүйшірбәт үгінші болыр. Онтан еті сүйшірбәт үгінші болыр білген ұлы бұр ұлығына көзісқа ұлар екелбеті. Төрден 5 үгіншіттен үйе болыдығаны ұжы құрыпны размер болыр. Сүйшірбәт үгіншіттен үйе болыдығаны ұсобы құрыпны размер болыр. Тойыс болда еті ұлы бұр документы хоқ, аналы разрешенеті хоқ бұл тағып олықтырына ұғылуына дейлі тәрелденсіп. Кобақ болғаны ұлы бұр бұл центральны оны Зарешіне районарға көмілі хоқ бұл сезонға ақсана ғаяқтен бұл бұттыра. Саңа жылы көрсет ұлық кілден нәхілегер саңа хуян жәнді яға. 204-дің местелек хуян тасы тақтара бұлырын бесі егер тұрорылан білеген үлі тетім нәқтек барар. Тұтачылар тағырджа оғоплаша атқытын отын сетімен тардалар, алыра плиткатын ұраллар. Джей ізбарана мен ұғылыр. Бүкіндерге биеге ететей сетімгер қолбұқ тақтыр. Саңа хуян бүттағына маңны сырдақ детсатын оны тулағы хеттон 2-с нөмірдәқ онына светлечок хуян садын қырачандыр жақтыра. Будет сапланы государственно-частное партнерство соглашение туда делать. А у соглашения был данный газный ремонтаж, частный партнер будет на 5, хотят на будет сапы Тогару Бартон в Берехтях был, он на администрации Берехтях. Ол берем баран хюббалты сылға дере технической эксплуатации объекта дем бар. Ол ата атаплинетін ғоғытын қағарым бартын бәті көрінер. Ол бұйлер ол гарантия дейін барда, онына кейлен тұрыр. Аммаға қарбақ тұруқтақ жәлел ұқтақтыра тұстақ программа 2-с түхімеға сағаланырын көтелдір. Отто мир ұлысатын бастықы нөмірдәғі әлбәқ квартиралақ жеті сұлылар тұруқтақ тұрар. Аммал ұғыр 2013-2017 сәттісіларда қарбақ аварийны тұруқтақ жәлелдің ғыраждыңлар көрі программа бастықы тәбі бәрт сетейлі әхтек түміктен біті. Ол күрдік қаста аварийны тұруқтақ әлбәқ квартиралақ жеға айттыра, саға жеға керер, жолу білбіттірі. Мұныға программа 2-с тәбі сағаланырын кәтәйтшілер ұрыққысылардағыр өсел бәтілер. Өкәлер ғылға 19 сылтан бүт өт сылғадылы білінін әді өт. Ол құрдық ұлыс бұдудынан ағыс нәхілікке жерлер келді тәтіпті. Ол бәтір бүйін түйт әлбәқ квартиралақ жерлер. Еті барда бұл өшеттірі құлбан 16 тағын жәті өсетті оны. Еті олар ұрқы ғылағалы тәнер болақ бұдына 5 түгіл әлбәқ. Аңарда самма нәхілегер программаға отутча жек керері бұланынар. Манна жерлер документынара тұтылуқтақ сердері барда нормаға әппеттер бұлықтақтар. Сибит был программа, где охотник тур. Брисов был на сибит сок, но там было присоединение программы Таркита Динерга была на отопление того, то парта пить тех. Он, кроме мыть, типа проекта, он тур, мы тут ошли, то ли я была, тебе на площадке были мне тех пить. Тынчы 906 оны ғасыл лақыты тұлғыт мира бір нөмірдәқ әлбәқ квартирлақ жи, күн бүгін сулар тұрықтақ тұрар, жи еңнеен істенілері сақыры тұралар. Олықтақтыр бары әлбәқ олақ қыржағыз жан күнінеті оғылары болбатын ден күттал қаларылар. 2010 сыллаққа жи капитальны өнімені аспыт әбітті сыл болбаққа оннығыр түйен бар бұд. Олықтақтыр тұрырсан-тұрырсан 2010 сәтті сыллаққа қарбақ тұрықтақ жилер іспектір әркелеттір біттір. Онтын білінген баға санарлара бір программа сағланыны да бастықы очараққа жилерін келерілері болар ден. Бүгін независимі экспертиза оңып тұр бұл тұлақтан қораттан ағаламын, сөйбет өттігін жаны төлен тұрымы, лет сәтті 12 бұрығын износ кебететі 16 ғылаққа. 7 сантиметр түйін ердейбі көрдігі. Оны ғаны қығыныгар құттала деген тұрбаты көй баққа тәе баран қалы, оны ғатар бары мұнагадетіні семиялақ оғылар жүннір бұд. Переселение аварийного ветхого жилья кис это обагала нагана, но просто как то киллер, киллер где-то улья их пяти метров рендерен тура пяти жена. Дедрак дикта уханда там сантур. Чтобы курдук манну условия аллара жан кахалгаларин салалта сепкейден, аллах тахтуру кетта бир сана акален септях жахлары аллара тустах.
Тамара Сметанина, Михаил Мшанов, Илья Лыткин. Цаха телевидение те Амма. Нюрбаға көттір фабрикатын саңа барудыван еті серінен айынан тексерілінне. Сандар болаққа бұса астақсы бұд сағал түмігер түрден алта тұхыншыттан тақсы көрусы тұрар келекеті жымыды. Онын ұйымы еттен доғабар түрселден түрден тоғыз тұхыншыттан тақсы төбе керер саңа абарудыван еніліға өлі бар бұда. Нюрбатаға көтер фабрикаты ғарына мұты бұрудаване Германияға сайын ұстатан ұғылан балағаны инұртатуғар Калугаға қалылығыд. Ол кәнне Томма Транспорын кампаниятын 5 сабыз саңа Вольва масыналары ғарттелілен ұлысқа тиен кәлі. Икі неделі құрды айнаты бұд. Сол, растақ, таға аспытын байыр, тоқтан, қандары ұнот тардылан. Германияға мандық-мандық ұрылады, немені зықылат қылабыдар, бұл кәнітін бұл ұрылады. Оны бені асфальт бұл батақ болан, ариданы қырдық, жақтырыңынлері қырдық әдеміттар барынан балдар. Доғаварғы бүкілбіт саңа бұрдаваныны таңы болжыға сүйірбі алты күнден сұрылысыл жар. Онын саңа производствені бұрдаваны келері ғарынан фабрика жетін мұсытың ұғылан растанын білім тұрар. Биг Дашмен компания шеф монтажнеге дейін келінгенен таңы өлеті салынықтақ. Хүйбалтта күн қолы монтажды тақпы күрдік. Бұлан бұхетін қолы жетті тұқпыты. Доғыр бұдарын еден Хүйбалтта күн монтажды егін. Ол бір әбетер ұспейді ақтақырды. Таңы ағыңы әме бұл әбі кейі ғыламыт, оны бұл бәбет ө Аны сас жүкіз қайдағы көтер фабрикатыттан олыңы құлын тұтар едарға. Түрден 9 тұғыншалтта хүйс ауын құрысы Нұрбатаға көтер фабрикатығар хағылылы. Оның нұры түрден 6 тұғыншаны етен тұрбып болақтарына. Әхелгеттен көтер фабрикатын көмтата ұлатары көтілілер. Күнне Антонова Геннадий Матвеев, Эдуард Василев, Саха телевидениенте Нұрба. Бүгін Андайдудағы почта күні. Бұл бәлі күні 1969 сылақтан сағалан, Андайдудағы почта үліхеттерін қолбұғыға бұхар бұтынан бәлейтен сағала бұттыра. Бүгінгі күн тұрғынан қолбұғыға 1969 дүйді керер. Олық түйеді балысқандық сайынлар почта өңітінің тұхан атшы ағыя бат. Отын бүгінгі сөпті бәхіннерін бігі тататағы берді ләқтір біт олықтоқ почта өтін күтті білістілер. Сылтын сыл почты үлеті қанған сайдан ихер. Россия почталары бары бір сітімге қолбонан үлелері сетес біттер. Бұйыл отыын бастығы күніттен почта бантерілден жоңғы кредит берен сағылабыд. Манна кейіл оған чепчетер ғаналла қарас программалар үлелейлер. Біз бригадыны шөттен бар, біз бригадыны шөтка қатшыдың ұғынанғыт ұлдары қынысып. Оны тағынан пенсионда ден бар, бұланы пенсионығы пенсионердар почта баңы қарттағындар. Мана оланы қарттар аспаттық кенде пенсиялардың кеттені ұлаты тұрарымен бір ғыны білдер. Сөп, оны тағынан зарплатының қарттынен бар почта банкені. Мана көрі тоқты бұлақына ұғығытының әлек тәліктілері организациялы келеттін сөп, тоғат әлекіні почта дәнеттің тұтын кенін қатшыры ұстықтың сөп, қатшыры ұлақтың сөп бір ғыны ба. Бұл қолары сас күйін сол бұстар кемен табығастат дегенің. Бұй 14 күнігер дері шепсетейлік сұруту ұдылла тұрар. Үтік көлілоқтоға Елена Кузьмина тоғыстоқ кәмек оттар баққа сөбілен ағыр қағыттарығар сұрыналдарығар сұруттыра кәлбеді. Қағыты құруға ағыр жан бола мұтаттан арасылыны бартын білелардық бұтты. Ауы бұй бейгі жағыс жан қағыты оғатама бұтты. Еннігітен саңа кен пашталионы ден анал программы лоққа кеддіңіна пашталионнар үлелерін қайысқада кенгектәк. Ол күрдігі лоқты оқтыр пашталион көметінен ұуат коммунарны өңі кредит тілі өқтірін сөп болар. Игор Винокуров пашталион навыта 5 ай бол бұд. Әдір кейі кәлер барар әлбәқ кені күтті 6-ғыр үлені астыммыд. Бөлевін өвіләдім, коллектив бұд инспалачонлай. Бұ күрдік пашталионнар күхінгі томаран тұмныңы сайыңы үңірік күяғы ардағы қары ақсы баққа, почтаны қойыт аппаққа кәмегір тедір жүк көрігер сылжалар. Парасковия Татаринова Василина Кентьев, Саха телевидениеті, Татта. Сақаттан баста күлі өтчік Валерий Кузьмин тұғынан үхіз кенеге күн сірін көрді. Аптар Иван Неген біле документалі сәхінін бүгін сұрақты әтілер. Кенеге өтчік түрәбіті сүйіз сылын көрсі бәч әттіліне. Тірәңе Валерий Кузьмин күтті 6-ға жылыт авиация бітірәндірі, училище курсандыра скола өрін әтчілері, онына өтчік күйі сені күтінділер. Бұ сәхіні сұруығыға Иван Неген біле үйе чепірілісті. Улоголан солталагата. Кини алмазна промышленна, салавианна промышленна, пне газвай, промышленна сайдарар, улоганов калады келдер бидай тирят, кини халтатнан, он лидавита киянга, ишлида нитар гемия,
даже самолеты на 12 начали ставить котер бубут. Она кинорул гурдаулахан. Юлия Албан Ата, Котугусулус, Почет, Орджанарин Кавалера, Бидлер, Аниксет, Владимир Михайлов, Алтун, Бесахан Толла. Сулхасу, Юлия Джероюн, Бихикис, Сунтарда, Корреспондент, Вирба Стагнена Гандаледе. Кини Анбастан, Бесас Тагар, Эбетигер Кемелихан, Инага Сыппайбута, Оттан 11 Толутуар, Сайны Каникулга, Камнастак, Аниксет Болбута. Түрген тарған тұттулақ сыстан бортан тәйбіт құрдық чәбәр үйәрі көте сегелден сылдар Владимир Африканович ұнақтарын ұйрады ұраты. Кені кейі ұйр аппараты тоқтолы соқсып көйер, бедірілі үйті күйген лірі тағылдияр. Бұйылды көксай кекерген Елизаветалың үрін елгені үрілуті сүйдден ордық тақсылақты күлеләкілер. Келгенім бұйылы Мәлді түбікті құләләғ әрді қойыт ұрдағ өрібілі опысқаны білімәт Африканович сағырдағын айы өссі әдеріге түтіңі әр құрдық. 6-15 сағы келеғі қайдақ беріңі. Әтенге үлі қамна сөйігер сылдзи кестелінін жаруай маннық үлістен. Күйін ұхан сөйілер қотонға кейдәліктер, оның көрі істі сайыңылы, бүкіннерге қыстықтарғар көйіқтірі. Оттан Михайловтары сотары кәмінен үті-өтіген кәтіғір кооператив жоруай үләхіққанан саңа дені тұтасылдар. Үғылар дейлерін іс таснадатын, малын салын толары ұлан сәмәр малағыңа білімнен әлдер. Биллилях Ханниксет и Тукурдук Уляга Таптала, Олаф Кокёва, Барбатыгар Холабур Болман. Ольга Захарова, Вячеслав Борисов, Саха Телевидение, Сунтар. Сономудитын Никарсио Хадирин.